Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hasoru malu hikas ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin, ita sei dada lia ho bainaka na'in-rua, liga ho komemorasaun 34 anos ba tinan ida-ne'e, ba iha komemorasaun Masakre Santa Cruz, no mós ita mós komemora Loron Nasionál Juventude ninian. No ita atu hatene kle'an kona-ba komemorasaun ba loron, preparasaun ba iha komemorasaun loron ida-ne'e, ita-nia bainaka na'in-rua sei ko'alia detalle asuntu ida-ne'e ba ita. Bainaka na'in-rua ne'e, Prezidente Konsellu Juventude, Konsellu Nasionál Juventude Timor-Leste, Mana Maria Dadi Magno. Bem-vindu, bondia. Bondia. No mós iha klaran, Maun Filipe Rodrigues Pereira, hanesan Prezidente Komité 12 Novembro em exercício. Bondia i bem-vindu. Bondia. Di'ak ka lae, maun, mana? Di'ak, di'ak. Di'ak. Toda hanesan sei di'ak. Obrigada ba atende ona ami-nia konvite hodi mai partilla informasaun sobre komemorasaun 12 Novembro ba dala 34 iha tinan ida-ne'e. Ba dahuluk ha'u-nia perguntas, klaru ha'u ba uluk. Ida ne'ebé sai na'in ba iha be komemorasaun ida-ne'e ninian, maka Prezidente Komité 12 Novembro, karik bele be esplika uitoan saida maka sentidu loloos husi komemorasaun ba iha Masakre Santa Cruz ba foin-sa'e sira. Sin, liga komemorasaun Masakre Santa Cruz ba foin-sa'e sira Timor-Leste, ha'u hanoin katak loron 12 de Novembro, kada tinan, hotu-hotu sempre buka, joven sira buka atu komemora. La'ós de'it iha sidade Dili, maibé komemorasaun ne'e atu sai tiha hanesan komemorasaun masiva ida, ne'ebé mak ita haree katak 12 kalan kuaze populasaun sira, joven sira, labarik sira iha kuaze munisípiu hotu-hotu kuaze sunu lilin. Ida-ne'e hatudu katak sentidu patriotizmu, nasionalizmu ne'ebé mak uluk jovens rezisténsia sira hamriik, apoiu luta, prosesu luta ba libertasaun nasionál ne'e, sei nafatin iha hela memória sosiedade, iha hela memória povu ninian, jerasaun ba jerasaun, la'ós jerasaun ba jerasaun, mas jerasaun ida, 85, 91 nian mai, i mai to'o 34 anos depois de acontecimento masakre iha Santa Cruz. Ne'ebé sentidu ida ha'u bele dehan katak nakonu ho emosaun, emosaun ne'e kahor malu, emosaun ida, sente katak hasoru todan boot iha prosesu nia laran, maibé iha mós emosaun ida katak ikus mai kontente tanba liuhusi vitória ki'ik sira hanesan ne'e, ikus mai ita hotu hamutuk ho populasaun, hamutuk povu tomak, bele deside nasaun destinu iha agostu, 30 de agosto 99. Ba tema komemorasaun tinan ida-ne'e mak saida? Tema komemorasaun tinan ne'e, ita deside katak tema jerál ne'e mak ha'u ema Timor, orgullu ha'u-nia nasaun. Tanba sá mak hili tema ida-ne'e? Ha'u hanoin tema ida-ne'e importante atu koko, konsiensializa fila fali, liuliu konsiensializa joven sira, la'ós joven sira de'it, maibé mós ba ukun-na'in sira, ba povu em geral katak atu orgullu nasaun mak orgullu saida. Ne'e ka lae? Orgullu ne'e katak buat ne'ebé mak ó halo di'ak, ó halo pozitivu ba ó-nia povu no nasaun. Ida-ne'e ita orgullu. Entaun ida-ne'e hakarak lori mai fó mensajen, kontinua mensajen ba ita hotu, liuliu ba jerasaun foun sira katak buat ne'ebé mak akontese iha tempu da rezisténsia, istória sira presiza ita orgullu, i hodi istória sira mak ita husu atu ema hotu hala'o ida-idak nia knaar ba buat ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak di'ak ba ema, ba povu em geral. Entaun ita sei, nasaun ne'e sei fika be orgullu, onradu, wainhira ema hotu hanoin halo di'ak ba nia rain. Ha'u bá fali Prezidente CNZTL. Nafatin sentidu ba iha komemorasaun Loron Juventude Nasionál ba iha foin-sa'e sira Timor-Leste. Di'ak, obrigada ba biban ida-ne'e. Primeiru hakarak agradese ba grasa hotu ne'ebé ita hetan kada dia, espesialmente loron ida ohin. Liga ba pergunta ida-ne'e, tuir pontu de vista ha'u-nian, katak sentidu husi komemorasaun no selebrasaun, komemorasaun ba trajédia ka masakre Santa Cruz, ne'ebé maka ita komemora iha 34 anos, no mós selebrasaun ba Loron Nasionál Juventude, ne'ebé maka ita selebra 20 anos. I sentidu ida-ne'e, iha pontu de vista haat, husi ha'u hateke, primeiru nia valores ida maka 12 de Novembru sai hanesan fondasi ba libertasaun nasionál. Liuliu Timor-Leste independente. I segundu valores maka hatuur identidade. Se ita liga ho tema jerál ne'ebé maka ita-nia prezidente em exercício Komité 12 koloka ona katak ha'u ema Timor, orgullu ho ha'u-nia nasaun. Konseitu nasaun ne'e antes ona. Estadu, loos, katak iha 28 de Novembro, depois mai hetan rekoñesimentu iha 20 de Maio 2002. Maibé konseitu de nasaun ne'e moris hahú kedas ita-nia beiala ba beiala sira antes. Ne'ebé mak ho nia sentidu iha rai, iha, ita dehan língua, iha ita-nia territóriu ne'ebé mak antes beiala sira iha, ita-nia kultura, fetsaun mane, uma-lisan, sira-ne'e konseitu nasaun. Tema ida-ne'e atu dehan katak ita halo reflesaun iha valores komemorasaun no ámbitu selebrasaun. I valores ikus mak ha'u hakarak hatete ne'e hanesan legadu. Ho komemorasaun masakre Santa Cruz, legadu ida ne'ebé maka Gen Z, ou ita dehan agora daudaun ne'e sei tama jerasaun alfa ona. Tanba hahú 2010 mai to'o 2025, 2025 signifika 15 anos, tama ona kategoria idade joven, tuir polítika nasionál juventude. Entaun, ne'e legadu, legadu oinsá, legadu ne'ebé maka atu hatuur fila fali konsolida unidade nasionál. Konsolida fila fali juventude sira ne'ebé maka mai ho pensamentu, ideolojia, hanoin, kór polítika ne'ebé la hanesan, maibé ba Timor, ita tenke pasang badan, hatuir duni legadu ne'ebé mak uluk sira sakrifika sira-nia an, ho matan-ween, ho rezisténsia hotu ne'ebé sira halo ho integridade, ho responsabilidade, ho, ha'u hanoin ha'u hanesan jerasaun 12 mós, jerasaun 12, no mós ha'u mós hanesan jerasaun husi eis-prizioneiru polítiku. Ha'u la afeta diretamente, maibé ha'u mós sente afetu husi ida-ne'e. Ha'u hanoin maun Filipe ne'e nia sai sobrevivente ne'ebé maka sente liu, maibé altura ne'ebá ha'u 10 anos, mas ha'u sente. Entaun, ho ida-ne'e atu hatuur fila fali valores sira-ne'e. Ita komprende katak situasaun lubuk ida ne'ebé maka joven prezente hasoru, ida-ne'e labele lakon esperansa, kuandu wainhira ita halo reflesaun, ha'u hanoin ita mós rekoñese katak Estadu rekoñese luta juventude hotu-hotu, no Estadu mós fó ona espasu hodi rekoñesimentu sira-ne'e ba iha loron boot hira kedas. Hahú husi 28 de Novembro, 20 de Maio, mai 20 de Agosto, mai konsulta populár 30 de Agosto, konsidera mós feto sira-nia papél luta iha prosesu libertasaun nasionál, ne'e mak 3 de Novembro, no mós konklui iha 12 de Novembro ba juventude sira. I ita hatene katak ita-nia luta ne'e frente tolu. Frente kamada frente tolu ne'e kuaze ita dehan katak frente klandestina ne'e mak kamada juventude boot liu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak sentidu husi selebrasaun no komemorasaun. Signifika katak joven sira kontinua orgullu hanesan timoroan, maibé labele haluha sakrifísiu ne'ebé mak ita-nia joven sira, liuliu juventude Lori-Kasoa sira-nia luta. Sobrevivente. Sin. Assim, oinsá komemorasaun ida-ne'e sai hanesan momentum ida atu hametin konsiénsia kona-ba importánsia dame no rekonsiliasaun nasionál? Ha'u hanoin liga ho espíritu de rekonsiliasaun nasionál nian ne'e. Estadu ne'e husik iha inísiu, koko hala'o ho ninia be, ninia ema ne'ebé mak uluk la koko atu hamutuk iha fileira luta nian, Estadu deside atu oinsá mak hatuur no habelar be prosesu rekonsiliasaun. Ne'e ha'u hanoin la'o hela iha ha'u haree katak Prezidente da Repúblika daudaun, Doutór José Ramos Horta, koko kontinua nafatin la'o ida-ne'e. I dala barak mós ema sempre kestiona kona-ba rekonsiliasaun entre líderes polítikus sira, atu oinsá mak bele tau hamutuk hanoin atu dezenvolve ka ita-nia rain ba futuru. Agora, problema ida be diverjénsias polítika ou hanoin polítika husi polítiku sira ne'ebé mak la hanesan ne'e, presiza termu de rekonsiliasaun ita koloka iha ne'ebá, ou ita presiza dudu mak oinsá parte ida bele hakbesik an ba parte seluk, karik dudu fizikamente labele hamutuk, ha'u espera katak sira-nia pensamentu bele la'o hamutuk nafatin atu nune'e lori be dezenvolvimentu ida di'ak ba ita-nia rain, ohin loron, liuliu bele hatuur be aliserse prospektivu ba nasaun ninia vida tomak iha loron ikus mai. Ida-ne'e mak ema barak preokupa ida-ne'e, mas ba ha'u haree katak prosesu demokratizasaun ita-nia rain ne'e la'o hela. I periodikamente tinan 5-5 ita-nia eleisaun la'o, maske tinan hirak liubá ita iha eleisaun antesipada. Mas espera katak depois de ida-ne'e hotu-hotu bele sai lisaun ba ita hotu, atu nune'e polítiku sira buka hatoman an atu be hakat ba ukun ne'e, la'o ho iha koridór ida be tinan 5-5 ne'e. Ne'e di'ak liu tanba sei nansá, sei fó be impaktu ne'ebé di'ak ba ita-nia nasaun, atu nune'e kontinua dezenvolve nia an ba futuru. Agora, se karik mak prosesu rekonsiliasaun ho ita-nia funu-na'in uluk, funu-na'in ho be funu-na'in sira seluk iha tempu pasadu, ha'u hanoin husik ne'e prosesu ne'e la'o hela daudaun, i la'o nafatin, i espera katak, ha'u espera katak loron ikus mai ema hotu maske hela iha ne'ebé-ne'ebé de'it, mas sente Timor ne'e ninian. I ohin Prezidente CNJCTL la hatete ona katak fizikamente dala ruma bele ne'e, mas kulturalmente sira sente katak sira mós faz parte husi be uma boot, uma lisan ida be Timor-Leste ne'e. Ha'u hanoin. Husi parte CNJCTL, oinsá mak bele sira ho komemorasaun ida-ne'e sai hanesan momentu ka oportunidade ida atu hametin konsiénsia, promove pás no rekonsiliasaun Timor-Leste. Ita Timor-Leste iha rekomendasaun lubuk ida husi CAVR mai to'o CVA no polítika ne'ebé mak, estratéjia polítika ne'ebé mak to'o ba faze konsensu ida maka rekonsiliasaun. Agora daudaun ne'e ita iha faze rekonsiliasaun kultura, ne'ebé maka ita haree katak esforsu ne'ebé mak Estadu halo através de Sentru Nasionál Chega. Kontinua Sentru Nasionál Chega, kontinua halo misaun ida-ne'e, ne'ebé maka misaun ne'e reflete ba rekomendasaun CVA nian. Iha biban ida-ne'e ita mós rekoñese katak iha ho situasaun reál ne'ebé mak ita mós labele nega, taka matan katak problema sosiais, injustisa sosiál, buat sira-ne'e mós la'o hela. I maibé ita mós iha parte ida, ita tenke konsensu ida para tenke tolan sasán balu atu simu katak estratéjia se ita analiza ba polítika esterna, hakarak ka lakohi rekonsiliasaun ne'e importante mós, maibé rekonsiliasaun ida ne'ebé lae. Se ita temi kultura, sin, se ita temi iha polítika, ha'u hanoin ida-ne'e ne'e só Estadu mak bele atu ko'alia ida-ne'e, maibé husi pontu de vista hanesan, ita bele dehan hanesan feto, hanesan inan, hanesan líder mós, ha'u hanoin tenke tetu mós ho respeitu ne'ebé maka liga ba direitus umanus. Ne'ebé maka durante ne'e rekomendasaun balun ita trata hela para bele asume, no mós rekomendasaun sira ne'ebé mak luta hela, tama hela iha Amnesty International, no mós iha Tribunál Internasionál, i sasán sira-ne'e mós, maske ita palku demokratizasaun rai-laran la'o, maibé iha ámbitu ida kona-ba rekonsiliasaun ida polítiku, ha'u hanoin ida-ne'e mós tenke halo reflesaun. I buat balun ne'ebé mak ita haree katak atuál ita dala ruma ita ladún simu. Ladún simu, maibé realidade ida-ne'e mak tenke la'o. Entaun, saida mak ita bele halo, ida bele simu rekonsiliasaun ida ho ita dehan karik rekonsiliasaun ida simu, maibé la taka hamenus justisa. Nah, ida-ne'e mak ita hakarak. Katak justisa la'o nafatin, maibé rekonsiliasaun ida hanesan kultura tanba hakarak ka lakohi ita uma lisan ida de'it, uma fukun ida de'it, mak Timor-Leste. Hanesan timoroan, importante maka rekonsiliasaun ne'e ema ida rekoñese katak ha'u halo ida-ne'e. Ida-ne'e de'it ona. Nahi Bito-Boot tuur, se rekoñese ha'u hanoin ida-ne'e bele sai valores ida ne'ebé maka ita bele dehan ita la temi retórika. Tanba ne'e la fasil. Ita ko'alia porque ita talvés ema ida imi la sente. Mas kuandu ida ne'ebé sente, ita ladún kontente. Mas situasaun ida hanesan ne'e, ami hanesan ne'e hela, depois imi fó oportunidade ida-ne'e, ita kontinua hatudu liman ba malu. Ita tenke ko'alia frankamente katak ita iha gap. Gap ne'ebé maka husi diversidade ideolojia, diversidade, se tuir loos dinámika ne'e di'ak. Maibé, iha gap ida ne'ebé mak ita labele tau ida-ne'e laran hanesan ódiu vingansa. Kontinua, agora realidade. Realidade katak sei iha polítika ódiu vingansa. Ne'e kontinua iha. Ita rekoñese, mezmu ke ho komemorasaun Loron Juventude Nasionál, ou mós Masakre Santa Cruz, ida-ne'e sai momentu ida mós bele kontinua promove pás no rekonsiliasaun, mezmu ke ida-ne'e la fasil, maibé Sin. Só ha'u hanoin joven sira tenke mai ho be pensamentu ida be ema dehan metanoia, mudansa radikál da vida. Katak situasaun bele akontese, maibé hanesan joven ita tenke sai autór, ajente ba transformadór, ajente ne'ebé maka atu konsolida unidade nasionál. Ne'ebé situasaun sira-ne'e ita tenke ko'alia, halo reflesaun. Ha'u hanoin tema jerál ne'ebé maka ita-nia prezidente maun Filipe toka, signifika ida-ne'e reflesaun. Katak Estadu i nasaun ida-ne'e ne'e, hakarak ka lakohi ita labele halimar. Katak ita promove, maibé promove ho responsabilidade. Promove hodi labele hamihis injustisa. Labele hamihis justisa. Tenke luta nafatin ba injustisa, injustisa iha saida? Ita kiak, mukit. Ida-ne'e ne'e ita tenke rekoñese. Justisa sosiál. Justisa sosiál. No ita dehan interese komún ba bem komún. Ida-ne'e importante. Katak ita haree katak ita mós tinan ida-ne'e ita tenke orgullu, tanba ita mós sai ona membru ASEAN. Ida-ne'e ema barak mós hanoin dehan, nusá ita tenke prepara lai mak tama. Iha pro kontra barak, maibé hanesan Estadu ida estratéjia, ha'u hanoin la sala ida, ida-ne'e mós ita ne'ebé teu, entaun tenke prepara an, loos ka lae? Sin, tanba ohin be mana Dadi mensiona tiha ona kona-ba Ita mós adere tiha ona ba ASEAN nian, agora papél juventude Timor-Leste ba iha, tanba Timor-Leste adere tiha ona ba ASEAN. Oinsá ho papél juventude Timor-Leste? Ita dehan papél juventude ne'e mak labele ta'uk atu kompete ona. Em termos de iha setór edukasaun, setór ekonomia, hakarak ka lakohi ita mós rekoñese katak ita-nia estadu ne'e mós ekonomia seidauk independente loloos. Maibé se ita dehan papél juventude atu liga ba ASEAN ne'e maka primeiru mak nia tenke matenek duni badinas. Badinas estuda nafatin, labele ta'uk atu kompete ho ASEAN. No iha joven barak ne'ebé maka ita dehan kualidade, qualified. No sira seidauk demonstra didi'ak tanba ladún iha espasu atu sira demonstra abilidade ka kapasidade no kapabilidade ne'ebé mak sira iha. Ha'u fiar katak ita hahú, tanba ita mós hatene katak wainhira ita, ema mós kestiona kona ita seidauk restaura ita independénsia, imi de'it sei la hatene halo ai-kose ida, isqueiro ida, imi bele ukun an, imposivel. Entaun, ita mós bele, la'ós copy paste, mas situasaun ka argumentu ne'e ita bele dehan katak ita, hakarak ka lakohi tenke bele duni. Talvez ita mós tenke halo reflesaun katak ita, se ita ko'alia estadu, ou nein, ita ko'alia kona-ba ita estabilidade governativa ne'e iha hela. Órgaun estadu haat ne'e metin hela. Agora ita hatene katak ukun ne'e ukun CNRT, no koligasaun ho PD. Ou nein ida-ne'e ladún iha problema. Se ita hateke, maibé nia problema ne'e maka trata be polítika be públikas ne'e maka tenke por méritu, sabe dehan meritokrasia. Ida-ne'e labele partidokrasia. Signifika katak labele dehan ha'u-nia partidu mak di'ak liu, interese partidu maka aas liu, entaun hamate tiha hanoin di'ak sira ne'ebé mak husi por méritus nian ne'e, ema sira ne'ebé maka tékniku, tenke ida-ne'e ha'u-nia ida-ne'e. Obrigada. Oinsá husi parte be saida Komité 12 Novembru ninian, liuhusi komemorasaun ida-ne'e, sá mensajen mak hakarak hato'o ba komunidade internasionál, liga ho masakre Santa Cruz? Tanba tinan ne'e ita tama ona be 34 anos. Sin, antes tama ba, ha'u hakarak halo komentáriu tuan liga ho ida be. Favór. Ohin ne'e, liga ho ASEAN, ha'u hanoin, pro kontra hanesan ohin be Prezidente Sérgio Telo dehan mosu iha ita-nia sosiedade ne'e. Depois de 26 Timor-Leste tama ASEAN ne'e. Ha'u hakarak dehan mak ita dala barak kuaze ita hotu, ita toman an iha be hanoin ka, iha hahalok. Ita nunka gosta atu akompaña prosesu. Ba buat hotu-hotu, la'ós ASEAN, mas ha'u hanoin kuaze desizaun Estadu nian ne'e, wainhira hahú ho prosesu sira ita tranka liman, tranka ain hodi la hanoin buat ida, mas wainhira desizaun sai ona, ita foin hakfodak dehan ita, ida-ne'e la konkorda, ida-ne'e la konkorda. Entaun ita, ha'u hakarak husu atu ba oin ne'e, hotu-hotu akompaña prosesu saida de'it, wainhira governu, Estadu ida atu foti desizaun. Ne'ebé prosesu ne'e, ita prosesu ne'e, mas faze prosesu ne'e importante tebes ba desizaun saida de'it Estadu nian, ne'ebé wainhira Estadu, governu hahú atu foti medidas ka desizaun ruma, ema hotu presiza tau atensaun ba nia prosesu. Se ita la tau prosesu, mak ikus mai desizaun sai, mak ita foin hakfodak, ne'e liu tiha ona. Ida-ne'e mak ita presiza haree ba oin. I segundu, ha'u hakarak hatete, liga nafatin ho asuntu ne'e, ha'u hakarak hatete katak liga ho juventude, ha'u hanoin númeru, porsentajen juventude iha ita-nia populasaun ne'e, ha'u rona katak iha númeru estatístika ita-nian ne'e, iha 2022 ka 23 ne'e, kuaze 72% husi populasaun tomak. Entaun, juventude. Ne'ebé 72% husi ita-nia populasaun tomak ne'e, entaun ne'e kamada ida ne'ebé mak presiza tebetebes ita hotu Estadu, governu, atu tau atensaun ba dezenvolvimentu be juventude nian. Tanba ne'e mak husu, i presiza mós, hanesan presiza mós iha polítika de oinsá mak parte governu atu bele trasa planu didi'ak oinsá mak dudu juventude ne'e atu bele hola parte prosesu sira ohin ha'u dehan ne'e. Tanba ho 72% juventude, tinan be idade juventude nian, 17 ka ba 35 ne'e, ida-ne'e presiza poténsia boot tebes ba saida de'it. Se wainhira ita la kuidadu ho kamada ida be idade ida hanesan ne'e, Estadu bele, Estadu nia di'ak depende ba kamada númeru ida-ne'e, Estadu nia aat mós sei mai husi ne'e. Ne'ebé presiza, sin, ba joven sira, ba estudante sira ne'e presiza tebetebes atu be fó an, fó ulun ba estuda ne'e importante, maske ha'u rona katak balu dehan ita-nia infraestrutura eskola sei balu ladún di'ak, ida-ne'e la'ós razaun, tanba se ita hakarak kompara uitoan ho ami-nia tempu, ha'u hanoin uluk ami-nia tempu ne'e ami mak baku ain la'o buka eskolas. Mas tempu depois de 24 anos, 23, 24 anos ukun an ne'e, ha'u hanoin governu ho ninia limitasoens ne'ebé iha, lori eskola ne'e ba hakbesik iha komunidade sira-nia fatin. Agora, oinsá mak ita, maske ida hato'o hadi'a kualidade edukasaun ne'e prosesu ida. Maibé, oinsá mak inan-aman, komunidade be edukativa sira-ne'e bele dudu oan sira hakbesik an ba eskola, estuda, aprende, atu nune'e bele, ita bele, husi 72% ne'e ita bele hetan porsentu husi ne'ebá ne'e hira, atu nune'e bele haree took be, ida ohin ita dehan be, tama ASEAN ho dezafius barak oinsá mak ita bele enfrenta hamutuk. Ne'ebé, ha'u hanoin la iha, tanba tama ASEAN ohin ka, horisehik ka, aban ne'e ba ha'u kuaze atu hanesan de'it. Hakarak ka lakohi loron ne'e ita sei tama. Tanba uluk hahú husi 75, ita-nia líder sira hanoin ita tama tiha ASEAN ona. Ne'ebé depois de 50 anos ita la tama ne'e mós, oh, ita, wainhira mak ita prepara an, dehan 50, depois de 50 anos, ita dehan sira prontu, ha'u hanoin lae. Di'ak liu, ha'u sempre hatete katak, tanba Komité 12 de Novembru mós, hamutuk ho MJDAC sempre tinan-tinan halo divulgasaun be espíritu patriotizmu nasionalizmu ba labarik sira iha sentru juventude, no mós iha be eskolas. Ne'ebé ha'u sempre fó de'it ezemplu, por ezemplu, ha'u dehan hanesan ne'e. Ita dala ruma ita-nia toman. Ami-nia tempu hanesan ne'e, ha'u hanoin estudante sira tempu ida agora mós kuaze toman. Wainhira atu ujian, atu teste ka, atu ujian ona ka, atu iha ne'ebé, buat hanesan ezame nasionál ne'e mak ohin kalan semana laran ne'e ita foin atu estuda atu dua be, atu hakaas an. Ne'ebé ita be tama iha ASEAN ne'e mós halo hanesan ne'e. Katak ita tama ona, agora ó tenke estuda loroloron para ó duni, ó bele duni. Ó duni, ó tau ó-nia an, ó bele aprende hakaas an, estuda, estuda, hakaas an, atu buka hatene buat hotu, hodi ikus mai, ita bele be prontu, kompete, tanba ha'u sempre gosta hatete katak vida ida be, iha vida jovens nian ne'e, todan, iha futuru oin mai tanba nakonu ho be hanesan, ho be vida ida mais kompetitivu, ne'ebé, hotu tenke prepara an ba iha ne'ebá. Agora liga ho pergunta ida komemorasaun masakre Santa Cruz, mensajen ba komunidade internasionál, ami, ha'u hakarak hatete katak masakre 12 de novembru ne'e, 91 ne'e, se mak la ho solidariedade internasionál nia apoiu, ita-nia prosesu ne'e, funu ne'e mós hela baku ain iha fatin, ne'ebé apoiu internasionál iha tempu ne'ebá ita-nia funu importante tebetebes, i 12 de novembru ne'e mós kuaze ema ida malae ba, ema estranjeiru mós, mas kamal mate iha ne'e, iha 12 de novembru. Depois, jornalista lubuk ida, iha ida rua mós kanek, i konsege Max Stahl, Padre Renato, ho tan Zaskia bele hamutuk atu lori sai filmajen ne'ebé mak Max Stahl prepara. Entaun, ida-ne'e mak hakarak, sempre hakarak hatete katak 12 de novembru, ho be publikasoens liuhusi filmajen Max Stahl nian ne'e importante tebes ba be solidariedade internasionál ba ita-nia funu. Ne'e bele ajuda maun Horta, tempu ne'ebá rai liur, kolega sira seluk, hodi nune'e kontinua frente diplomata ne'e bele kontinua hala'o hikas fali nia servisu durante ne'ebé mak iha tempu naruk mundu internasionál nia dukur kleur tebes, mas depois de 12 de novembro nakfera, ita hetan fali atensaun di'ak husi mundu internasionál ba ita-nia prosesu luta libertasaun da pátria. Signifika ita nafatin rekoñese no valoriza kontribuisaun husi komunidade internasionál. Sin, ha'u hanoin ne'e importante, tanba era ida be iha ami-nian ne'e kuaze liga mós ho be era ida be direitus umanus, nasaun be Europa ho Amérika sira sempre tau aas direitus umanus iha nasaun, iha be dezenvolvimentu nasaun, nasaun sira berkembang ne'e, sira hotu, ne'ebé nasaun dezenvolvidu sira. Dezenvolvidu sira ne'e, ne'ebé era ida be era direitus umanus tempu ne'ebá ne'e, ita hatuur, ita koko atu hatuur ita-nia asoens, ita-nia desizoens, rezisténsia ne'e iha loos be koridór ida be direitus umanus. Entaun direitus umanus ne'e ita liga liu mai autodeterminasaun povu nian atu deside nia futuru, tempu ne'ebá. Ba fali be Prezidente CNJTL ninian, tanba ohin ita ko'alia nafatin ba ASEAN ninian, nafatin ba juventude ninian. Tanba juventude hanesan jerasaun foun ida ne'ebé sei kontinua estafeta lideransa timoroan ninian, bainhira jerasaun tuan sira-ne'e laiha ona. Satán agora ita envolve ona, sai ona membru iha ASEAN ninian. Klaru ke ida-ne'e, ita presiza juventude ida ke iha kualidade, iha maturidade, no iha kapasidade no kapabilidade ninian. Husi parte CNJTL rasik, programa saida maka ita-boot sira halo ona no planeia ona hodi kapasita, hasa'e kapasidade ba juventude timoroan sira ba iha dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba adezaun Timor-Leste rasik. Programa ne'ebé mak Konsellu Nasionál Juventude halo, ha'u temi lalais, CNJTL ne'e transforma husi Prezidium Juventude Ruku Asuain. Signifika Prezidium ne'e rasik kompostu husi 16 organizasaun da juventude, da juventude rezisténsia liuliu. Entaun ha'u rasik mai husi jerasaun organizasaun fitun. Entaun transformasaun ida-ne'e ne'e, husi inísiu 99, ideia mai kedas husi ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atuál ho, ita sempre temi dehan maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ho saudozu Mahudu, maka altura ne'e husu ona líder juventude rezisténsia sira atu hamutuk iha Salemba, hodi kontinua luta iha ajenda ikus, oinsá maka atu konkista ita-nia independénsia ba referendum. I entaun organizasaun ida-ne'e organizasaun legacy husi organizasaun juventude rezisténsia sira. Saida mak nia halo ezisténsia ne'e hanesan mós ezisténsia ho Estadu RDTL. Signifika dékada rua liu ona ezisténsia. Dékada rua liu ona, entaun buat lubuk ida ke nia halo. Buat lubuk ida ke nia halo, agora husi ha'u-nia mandatu ne'e saida mak kontinua halo, maka nafatin kontinua hanesan parseria ne'ebé maka estratéjiku no prinsipál ba Estadu, liuliu ba governu. Maske paun ne'e orsida boot, paun ne'e orsida ki'ik, lees fahe to'o la to'o, maibé ita kontribui. Saida maka agora daudaun halo, maka kontinua halo formasaun ba edukasaun sidadania, oinsá mak atu joven sira bele aprende lei, komunga lei, no oinsá maka joven sira bele sai sidadaun ne'ebé maka síviku, katak iha sivilizadu, edukadu, ida-ne'e. Liuliu atu liga sira-ne'e ba iha sentidu de patriotizmu no nasionalizmu. Katak joven ida, nia ho formasaun ne'ebé mak nia hetan ne'e, nia hakarak atu koñese katak, rekoñese katak nia abut ne'e maka, nia hun ne'e maka kontinua valores ukun rasik an. Entaun, wainhira sidadaun ida hatene saida mak RDTL, saida mak lei, saida mak direitu, devér, nia automatikamente nia hadomi Timor. La'ós ema ne'ebé mak la hatene lei la hadomi Timor. Maibé sentidu de hadomi ne'e kle'an liu. Tanba wainhira ita lee Konstituisaun husi artigu 1 to'o 170, iha formasaun semináriu sira-ne'e ita dudu ba ida-ne'ebá. Nia estratéjia ne'e haree ba ida-ne'ebá. Wainhira ka ita dehan joven ida iha sentidu nasionalizmu, patriotizmu aas, wainhira nia komprende kle'an liu kona-ba direitus devér. Liuliu liga ho artigu 16 to'o 61. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, wainhira joven ida hatene sira-nia direitu devér, ha'u hanoin sira sei sai sidadaun ida ne'ebé maka responsavel, sidadaun ida ne'ebé maka sei kontinua mehi ida-ne'e ho la embel-embel. Signifika, wainhira sira tama iha prosesu nivel foti desizaun, nia sei sai joven ida ne'ebé maka kaer ba prinsípiu be direitus umanus. Prinsípiu direitus umanus iha buat haat. Ida ita ko'alia diversidade, ida ita ko'alia igualdade, ida ita ko'alia naun violénsia, ikus mak ita ko'alia demokrátiku. Se ida-ne'e ita konsege dada ba iha papél juventude tanba barak ha'u fiar katak barak mós dehan ami mak futuru, futuru. Maibé futuru ba saida, abstratu hela. Futuru iha buat tolu. Futuru ba lideransa, futuru ba forsa traballu, i futuru ba família. Signifika sira tenke prepara an. Ha'u hanoin ida-ne'e maka Konsellu Nasionál Juventude nia papél iha ha'u-nia lideransa, tinan oin mai mós ha'u remata ona, no ha'u mós eziste, kontinua aban-bain ona iha organizasaun. Kontinua. Não, ha'u tenke, wainhira líder ida di'ak, líder ne'ebé mak fó kaderizasaun. Tanba ha'u-nia ezisténsia Konsellu Nasionál Juventude konta tinan oin ne'e, 20 tahun, dékada rua. Ne'ebé ha'u prontu ona atu ba kotuk uitoan, hanesan inan, hanesan feto, no mós ha'u sei eskolla, sei hamriik iha partidu polítiku ida. Atu bele, oinsá bele, la'ós de'it menjemput bola, maibé mencetak gol. Nafatin, prioridade no aspirasaun juventude Timor-Leste ba iha dezenvolvimentu nasionál mak saida? Prioridade juventude sira-nian mak sira iha espasu. Espasu ba saida? Espasu atu sira bele asesu, asesu ba saida? Asesu informasaun, asesu iha kualidade de edukasaun, asesu iha oportunidade. Oportunidade ba servisu. Ya, só ohin tema ne'e dadus ne'e, 72%, ita dehan 1,4 milhões ne'e, kuaze mais metade, mais metade. Maibé ita mós tenke rekoñese katak Estadu ida-ne'e ladún fó, ita dehan karik fó prioridade ba joven. Só iha palku polítiku prioridade. Mas depois ida-ne'e, ita haree de'it Orsamentu Jerál do Estadu. Ita hakarak kritika. Ora, iha jeneralidade ita haree de'it. Iha kategoria saláriu vensimentu mais boot liu. Bens e servisus, boot liu kapitál menór, boot liu kapitál dezenvolvimentu. Ha'u la ko'alia transferénsia públika. Tanba ha'u CNJTL, Komité 20, 12 de Novembru rasik, Komité 25, mós hanesan, ita-nia tama iha kategoria ida be transferénsia públika, ne'ebé maka, iha ne'ebá ita tenke halo buat ruma, halo kurtu, ne'ebé mak nia ita ko'alia karik objetivu klaru, ita-nia goal ne'e to'o, mas ita-nia be tun, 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 mai ne'e atividade, objetivu espesífiku, rezultadu, MD output, ne'e tenke jelas. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u la dúvidas. Maibé pakote ne'ebé fó mai ne'e maka ha'u haree joven sira-nia hakarak ne'e mak ezemplu hanesan Konsellu Nasionál Juventude, organizasaun ne'ebé mak mahon. Mahon ba kamada juventude hotu. Além de konsellu, organizasaun sira ohin ha'u temi ne'e hanesan fundadór, maibé organizasaun ida-ne'e mak bele hamriik independente. Katak nia hamriik, ko'alia igreja rona, nia ko'alia Estadu mós ha'u fiar rona, ko'alia joven sira partidu A, B, C, sei rona. Tanba ita mós iha Fórum Komunikasaun Juventude Partidu Polítiku, maibé tanba iha dinámika ne'e, ita mós tenke haree estratéjia prioridade tanba tinan besik ona ha'u-nia, ha'u hakarak rai legadu ne'ebé lideransa feto. Aban-bainrua ita la dehan tan líder feto, líder, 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 líder. Ida-ne'e de'it. Ne'ebé sensivel ba feto, entaun ha'u enkoraja para feto maluk sira ne'ebé de'it mak iha ne'e bele mai kompete tinan oin para bele kontinua fila fali memória ne'ebé mak husik. Ha'u hanoin joven sira agora presiza mak ne'e espasu, joven sira presiza maka oportunidade hanesan, joven sira presiza maka tanba sira kuaze ne'e, ita dehan karik 600 mil ne'e sira, liu tan mais, mais. Ne'e hanesan joven. Sin, sin, ne'ebé favór ida atu Estadu haree ida-ne'e. Fó espasu ne'ebé mak sira bele asesu ho, ita dehan karik labele ribet. Ita dehan sira iha espasu, ita dehan kréditu ida ba sira. impedimentu buat lubuk hira, rekizitu sira ne'ebé, tanba hanesan ne'e, kuaze barak ne'e hatene proposta di'ak, hakerek di'ak, maibé implementasaun belum tentu di'ak. Sira balun haree ida-ne'e, ida-ne'e be buat sira-ne'e ita tenke liuliu formasaun fó espasu hanesan no ita ko'alia Orsamentu Jerál do Estadu favór ida atu haree juventude. Tanba maioria ne'e Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, MJDAC rasik, tinan ida 2025 sira fó apoiu mai CNJTL ne'e 35 mil. 35 mil atu cover hotu ba ne'e imposivel. Programa hotu. Ne'e imposivel. Entaun, buat sira-ne'e mak ita haree iha injustisa. Ha'u la hatene komité 12, la sufisiente, la sufisiente tanba ita haree katak orsamentu ne'ebé mak apoiu ba ministériu, boot liu ne'e maka ba saláriu vensimentu. I bens servisus mós iha regalia ne'ebé mak selu ema tékniku profisionál sira direitu. Ita haree katak iha injustisa ida-ne'e. Iha injustisa ba fahe, ita dehan karik dehan osan ne'e mai to'o iha diresaun juventude. Agora kona-ba komemorasaun no selebrasaun Loron Nasionál Juventude ne'e loos ona. Ne'e tinan-tinan sira aloka 100 mil. Tinan-tinan 100 mil, no atividade tinan ida-ne'e sira. Ne'e ba komemorasaun? Fahe rua, no selebrasaun. Selebrasaun ne'e maka agora tinan ida-ne'e sei fó ba iha Aileu, no Ne'e kada tinan? Ne'e kada tinan. No Aileu maka, deskulpa, ida komemorasaun ne'e maka fó ba ita-nia alin sira J12, jerasaun 12 Novembru nian maka sei haree kona-ba misa, reflesaun kalan ne'e, hahú 28 de outubro ne'e, depois mai iha 11, depois sei iha konsertu, reflesaun, konseitu, no mós misa, depois sei ba. Ha'u hanoin ida-ne'e, joven sira presiza mak ne'e, espasu, informasaun, no justisa ba sira, para sira bele asesu orsamentu balun, polítika, para sira bele halo negósiu, sira bele, ita dehan karik polítika ne'ebé maka SEFOPE halo espasu ba joven sira iha Austrália, no mós iha Koreia, bilateralmente, pelumenus taxa ne'e mai fali, para joven sira ne'ebé mai iha ne'e bele halo kréditu fali, para sira mós bele. Tanba barak ne'e iha hanoin atu kompete atu halo. Maibé sira-nia, ita dehan karik rekursu ne'ebé mak sira atu, ne'e maka la konsege. Liuliu kapitál. Rekursu umanus ita iha. Se rekursu umanus ita iha. Se rekursu ida kapitál ne'e mak iha, ha'u fiar katak kualidade iha ne'ebá. Ita bele dehan ida sai hanesan ba dezafiu ne'ebé ita-nia joven timoroan sira hasoru durante ne'e, hodi atinje sira-nia metas ou sira-nia mehi ne'ebé iha. Ita konkorda? Sin, ne'e ita konkorda tanba maioria ne'e dezempregu, se ita halo análize situasaun, problema ne'ebé mak joven sira enfrenta hasoru, ida maka dezempregu aas, ida fali kuaze joven sira husik sira-nia knua, mai hotu iha konsentra iha Dili, kapitál, i joven barak lakohi servisu ne'e. Sira hakarak tenke halai ba ema nia rain, ne'e realidade. Maibé komu ida halai ba ema nia rain ne'e la to'o 200 mil, entaun ita dehan ida-ne'e la'ós problema. Tanba problema barak ne'e rai-laran. Problema saida tan, problema violénsia doméstika. Ne'e mós afeta ba joven sira, liuliu inan-feton sira ne'ebé maka deside ho idade kaben minoridade. Kaben sedu. Ita mós iha membru iha Uma Mahon. No ita akompaña violénsia, ita dehan karik asaltu seksuál, asédiu seksuál, asédiu seksuál ne'ebé tipu todan. Ita bele ko'alia ida-ne'e tanba ne'e realidade insestu ne'ebé mak akontese. Agora ita halo advokasia atu insestu ne'e labele iha, ita dehan karik labele iha grasi prezidente, ita dehan, prezidente ida-ne'e atu tetu ida-ne'e, ne'ebé problema soe bebé, problema malnutrisaun. Tanba bebé sira ne'ebé maka kuaze barak ne'ebé mak hetan malnutrisaun, sira ne'ebé mak mai moris husi inan ne'ebé mak idade minoridade. Ne'e mortalidade ne'e aas. Problema lubuk ida. HIV sira. Problema ne'ebé mak lubuk ida, problema ne'ebé mak ita identifika tiha ona iha Polítika Nasionál Juventude. Só de'it ita husu atu Estadu, liuliu governu ne'ebé tutela, Ministériu Juventude, Desportu, atu nafatin komitmentu, maski iha ona Konsellu Nasionál Dezenvolvimentu Juventude ne'ebé maka ita konsidera katak juventude ne'e la'ós, ne'e cross cutting issue, la'ós de'it MJDAC nia responsabilidade, maibé iha ministériu sira hotu relevante. Maibé hakarak ka lakohi ministériu ida mosu ne'e tanba problema. MJDAC ne'e ba ministériu ne'e tanba problema ne'e juventude barak. Ne'e ba ministériu, hanesan mós edukasaun. Pensamentu ne'e labele lakon. Ba estratéjia intervensaun polítika. Kuaze ema kahur desizaun polítika ho desizaun téknika. Programa ne'ebé mak kontinua polítika ne'e iha ne'e, atu hahú husi kuatru governu mai to'o mai, kontinua. Tanba ita identifika ona grupu alvu sia. Ne'ebé mak kada temátika ida, ezemplu ita liga prioridade ba temátika lima. Juventude liga ho edukasaun, juventude liga ho moris saudavel, saúde, empregu, empregabilidade, juventude liga ho partisipasaun sívika, juventude liga ho prevensaun konflitu no violénsia. Ne'ebé mak kada temátika ida-ne'e ita liga ba grupu alvu sia. Grupu alvu sia ne'e inklui mós juventude defisiénsia. Juventude sira ne'ebé maka moris risku nia laran. Moris risku nia laran mak ha'u ko'alia ona ne'e. Katak sira barak ne'ebé mak seidauk rekoñese, seidauk hatene loos identidade, sira atu bá loos ne'ebé, tanba la iha espasu ida ba sira atu balun. Kuaze hotu-hotu halai ba iha doutrina be arte marsiais, arte rituais. Ida-ne'e papél be CNJTL ninian? Sin. Tanba ne'e mak ami hanesan superviziona ba implementasaun polítika ida-ne'e. Maibé polítika ida-ne'e seidauk bele implementa hotu. Maske tinan 5 ona, mas ita haree katak ninia efeitu ne'e seidauk. I ha'u fiar katak tempu badak, orsida Timor Post sei bá, ami sei aprezenta workshop nasionál ida kona-ba rezultadu monitorizasaun ba implementasaun polítika nasionál juventude. Karik mós tanba be seidauk bele implementa hotu, karik mós tanba be orsamentu ne'ebé la Orsamentu la sufisiente ba juventude, maske nia kapitál ne'e boot, maibé wainhira kuandu fahe nia breakdown budget ba diresaun juventude, iha de'it 400 mil, ne'ebé mak 400 mil ne'e, ne'e mak ha'u dehan paun ida, fahe, fahe, fahe. Sorte selebrasaun ho komemorasaun 12 de novembru, tau ketak tiha. Ne'ebé la ko'alia ona. Maibé sira be grupu oan CNJTL bá ne'e, koitadu. Bá mós ne'e mós. Ida-ne'e maka ha'u haree katak injustisa ne'e ida-ne'e. Liga asuntu ohin. Ha'u hanoin buat ne'ebé mak be prezidente CNJTL foti ne'e, ne'e realidade ne'ebé akontese durante ita ukun an mai ne'e. Ba ha'u ne'e prosesu ida. Agora ba be ukun-na'in, sira mak tenke presiza haree didi'ak be situasaun sira hanesan ne'e atu oinsá mak bele lori kamada jovens ne'e ohin ita dehan 72% ne'e bele tau sira-nia fatin loloos, atu nune'e bele kontribui ba be dezenvolvimentu sosiál, polítika, ekonómika ita-nia rai. Mas nu'udar jovens rezisténsia, ha'u nafatin espíritu ida katak, hatete katak Timor ida agora ne'e, Timor-Leste ida di'ak liu Timor ida, Timor-Leste ida uluk. Ita tenke simu ida-ne'e, realidade ida-ne'e. Ha'u iha esperansa nafatin katak Timor ida aban-bainrua ne'e sei di'ak liu Timor ida, Timor-Leste ida agora. Ida-ne'e mak ita presiza esperansa ita kuda nafatin, agora ninia ita atu preenxe be kuak-kuak sira ohin be prezidente CNJTL hatete ne'e, ida-ne'e mak servisu governu, Estadu ninian, atu nune'e 72% kamada jovens ne'e bele sai be forsa boot ida atu lori buat di'ak ba nasaun no Estadu nia futuru. Ha'u hanoin mak ida-ne'e i fiar katak, hanesan hatete katak ida-ne'e mak presiza parte hotu, liuliu governante sira, ha'u hanoin la'ós iha mesa ida de'it, maibé kuaze objetivu be dezenvolvimentu nian ne'e se ita dehan nia be, ne'e ba ema, entaun ema sira be 72% ne'e mak sei sai benefisiáriu, sira tenke sai benefisiáriu ba prosesu dezenvolvimentu tomak iha ita-nia rai laran. I ha'u la lakon esperansa ba ida-ne'e, espera katak sé-sé de'it mak ukun, i periodikamente tinan 5-5 ne'e, bele haree no hatuur buat sira-ne'e tuir didi'ak nia fatin, atu nune'e Timor-Leste ida nabi, ita dehan nabilan ne'e, bele sai realidade iha tempu sira tuirmai, maske ita hotu mate ona, ita-nia oan sira sei bele goza ho ita-nia be independénsia nasionál ne'ebé mak ita proklama iha 28 de novembro 75, restaura iha 20 de maio 99, i fiar katak Timor-Leste sei la mout iha komunidade be internasionál nia matan. La mout iha vida polítika, sosiál, ekonómika, kulturál no seluk-seluk tan ne'e. Assim, ha'u nafatin ba be CNJTL nian, nafatin liga ho asuntu juventude ho ASEAN nian. Tanba ita atu hetan juventude ne'ebé kualidade, ida-ne'e maturidade, ida-ne'e la fasil. Maibé ha'u hakarak hatene de'it husi parte CNJTL durante ne'e konsege investe ona ba iha be joven sira, no investe iha área saida-saida hodi prepara sira katak Timor-Leste adere ba ASEAN, no presiza duni juventude ninia papél hodi bele toma responsabilidade. Atividade seluk ne'ebé mak CNJTL halo durante ne'e mak ita prodús ona kuaze 5000 e tal juventude ne'ebé maka hatene lian inglés, formasaun sira-ne'e. Balun bá ona Austrália, balun bá ona Koreia, balun bá kontinua estudu. No mós iha 5000 ne'e ita mós fahe balun liuliu ba oinsá aprende lideransa, oinsá aprende manajemen administrasaun nian, no mós IT. I aleinde ida-ne'e, ita mós parseria ho organizasaun seluk. Hanesan caucus, ita mós envolve atu oinsá fó formasaun ba feto potensiál iha vida polítika. Oinsá foti desizaun wainhira sira tama iha membru asentu parlamentár, tuur iha pozisaun estratéjiku partidu nian. No mós iha movimentu feto foin-sa'e. Entaun, ita iha parseria mós ho sira seluk, oinsá maka ita-nia organizasaun ninia misaun ne'e tanba konsellu ka lae. Ne'ebé konsellu ne'e nia hanesan fó pista, nia hanesan fó konsellu. Liuliu oinsá maka atu sai líder, líder ne'ebé maka di'ak. Se líder ba di'ak, líder ne'ebé mak loos, líder ne'ebé mak loloos, líder ne'ebé mak iha integridade, signifika ko'alia ho asaun. I saida mak CNJTL nia mehi ka, ne'e maka organizasaun ne'e kan diferente, la hanesan grupu juventude sira. I ita haree katak ita-nia preokupasaun ne'e tanba la'ós de'it ita pesimista. Ita ko'alia de'it haree husi ókulu kacamata polítika, ita tuir loloos ideál ne'e ita seidauk to'o nonu governu konstitusionál. Ita iha kintu governu, hanesan mós parlamentu. Maibé ita iha tiha ona ida-ne'e. Maibé, ya, ida-ne'e atu hatete reflesaun ida para iha transjerasionál. Orsida ita-nia líder sira ne'ebé mak ita líder nasionál sira. Dala ruma sira dehan, hai, ami la'ós líder nasionál, ami ativu iha partidu polítiku. Labele, maibé jerasaun foun kontinua konsidera sira hanesan líder nasionál. Saida mak CNJTL ezije maka ne'e, ezije atu buat ne'ebé mak kontempla ona iha planu estratéjia de dezenvolvimentu nasionál 11-30, ita haree de'it, tuir loloos se hateke ba ne'ebá, ita haree kona-ba infraestrutura, bee, ahi, eletrisidade, estrada. Ne'e ne'e 2020 ne'e tenke hotu ona. Maibé ita kontinua. Depois iha ukun husi ita-nia prezidente Taur Matan Ruak nian, Exelénsia Taur Matan Ruak nian, kontinua atu halo reajustamentu ba planu estratéjia. Ida-ne'e ita tenke kaer. Problema ne'ebé mak ita tenke konsidera maka ita-nia líder boot sira konfere polítika ne'e orsida ne'e CNRT nian. Mas lae, polítika ne'e ita bele ko'alia frankamente ne'e katak polítika ne'e, nia konseitu ne'e maka diferente de'it. Ida hanoin top down, ida hanoin bottom up. Ha'u ne'e halo indika sé mak top down, sé mak bottom up. Entaun ida-ne'e de'it. Agora, ida estratéjia ida-ne'e mós, juventude sira jerasaun agora Gen Z ho Alpha ne'e ne'e, tenke mós adapta, hatene katak, talvez estratéjia ne'e halo para labele kuran demokrasia iha, demokratizasaun iha Timor. Se wainhira mak ita ko'alia klaru de'it katak Fretilin ho CNRT maka halo tiha koligasaun, partidu ki'ik-ki'ik sira-ne'e ita, ne'e. Entaun, ne'ebé talvez ha'u sempre dehan dala ruma, se situasaun ne'ebé mak han malu ne'e dala ruma hanesan inan-aman alfin sei baku malu para bainaka labele mai. Sira mai karik sira tuur tiha beranda. Sala, padahal ita dehan bikan fo'er, sanan fo'er, iha hela. Mas ita Timor, kulturalmente, bele bikan fo'er, sanan fo'er iha mós, ema bainaka mai, ita sempre tau meza, kadeira, ita simu sira, ita tau kafé manas, dala ruma ita tau buat ne'ebé, ida-ne'e kan lójika ne'ebé mak ita atu hateke uitoan kona-ba ita-nia saida. Entaun, ha'u hanoin kontribui, kontinua nafatin atu dezenvolve ne'e maka joven sira tenke partisipa. I joven sira labele lakon oportunidade, reziliente, no tama an iha nivel, liuliu iha prosesu foti desizaun. Hahú husi aldeia, suku, ba to'o iha nivel nasionál. Ida-ne'e maka importante. Ezemplu de'it, agora daudaun ita komemora no selebra. Tuir loos la presiza, ita dehan katak governu investe. Loos ka lae? Ita la, ita haree hanesan buat ne'e hanesan nia valór ne'e tun tiha. Orsamentu 100 mil ba ne'e fahe, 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 fahe. Ha'u mós konkorda. To'o loron ida dala, tenke fó duni. Hateke sori fó. Nusá mak labele fó? Fó para halo buat ruma. Mas parte seluk, fó de'it, orsamentu nia valór ne'e la, osan ki'ik orsamentu ladún halo. Osan, depois komplikadu relatóriu ne'e, ita haree hanesan valór ne'e tun tiha de'it. Entaun, ha'u fiar katak tinan oin mai, tinan oin mai, ha'u bele foti ezemplu, hanesan ami-nia suku, suku Kuluhun. Agora daudaun inisiativa joven sira halo ho xefe suku. Halo ona kompetisaun. Tasa iha aldeia, ami iha aldeia hitu. Inisiativa rasik. Inisiativa rasik. Entaun sente ida-ne'e ne'e, husi bottom up. Katak la presiza, ami hakarak proposta fó netik ba. Maibé inisiativa, pelumenus husi ne'e, ita-nia hakarak ne'e hanesan ne'e. Hatudu tiha lai. Hatudu tiha lai. Maibé hanesan ohin maun Filipe temi katak, hanusá mós, ha'u fiar katak ita-nia líder sira-ne'e ne'e, sira iha prinsípiu ida katak Timor ita-nian. Ita halai fali ba tema, reflesaun de selebrasaun ou komemorasaun ne'e, ita hotu-hotu ba ita-nia knua. Ne'ebé iha rai-laran, iha rai-liur, sente ba Timor ne'e ha'u-nian, entaun ita iha responsabilidade hotu. Loos. Ba fali be komite 12 Novembru. Tanba ohin alokasaun orsamentu ba komemorasaun ne'e 100 mil. Sufisiente ka lae? No aloka ba saida-saida, atividade saida-saida? Komite ne'e própriu. Ha'u ba komite, por ezemplu, ne'e tinan barak la'o hamutuk ho CNJTL atu selebra Loron Nasionál Juventude no komemora Masakre Santa Cruz tinan-tinan ne'e. Ne'e governu liuhusi MJDAC ne'e sempre tau orsamentu iha ne'ebá. Ne'ebé ba komite 12 Novembru la'ós be osan ne'e nia boot ka ki'ik ka. Importante mak tinan-tinan komemorasaun ka selebrasaun Loron Nasionál Juventude ne'e iha. Iha atu kontinua ita bele komemora no fó hanoin, fó hato'o mensajen nafatin ba joven sira hotu, liuliu joven sira hotu, atu nune'e bele hanoin hikas la'ós de'it 12 Novembru, maibé prosesu tomak ba luta libertasaun da pátria. Tanba ita hatene katak nasaun ne'e harii husi mákina motór ka mákina boot mak jovens, husi 75 mós jovens 75 sira. Depois mai 85 mai leten mós ita jovens hotu idade foun, entaun kontinua fó apoiu ba ita-nia luta. Ida-ne'e mak ita hakarak hato'o nafatin katak to'o 99. Ita hakarak hato'o nafatin istória sira-ne'e ba ita-nia joven sira atu nune'e labele to'o tempu ida, karik to'o tempu ida hotu-hotu be sente dehan moris di'ak hotu ona, maibé ó tenke haree katak ó-nia istória mai ne'e ho sakrifísiu boot husi jerasaun tuan sira, ó-nia inan-aman, ó-nia avó sira, tempu ne'e sakrifísiu boot ida mak mai ne'ebá. Ne'ebé espíritu da valór da sakrifísiu ne'e maka hanoin ohin be prezidente CNJTL hatete ona katak ho kondisaun ka situasaun sira agora jovens nian ne'e, ita koko atu, joven sira koko atu sakrifika an tan uitoan atu nune'e ita bele hetan prosesu ida di'ak iha be futuru mai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Atividade saida-saida mak be konsege realiza hodi komemora loron Masakre Santa Cruz, loron Nasionál Juventude? Komemorasaun ba tinan ne'e, hala'o husi ita-nia joven sira husi be jerasaun 12 Novembru, sira hahú hanesan ohin prezidente hatete ona katak ne'e hahú kedas husi Sebastião Gomes nia mate, 27 de outubro kalan. Depois misa ba kaer ai-funan Sebastião Gomes nia rate, depois ita 11 kalan mós sei iha kalan reflesaun iha semitériu Santa Cruz, depois 12 ita komemora masakre, loron masakre Santa Cruz, tinan 34. Agora atividade ne'e mak joven sira halo maka, por ezemplu, halo konsulta massal, servisu hamutuk ho be Ministériu Saúde nian. Agora tinan ne'e kapás loos, tanba Ministériu Saúde halo movimentu boot ida ba nia be ekipamentus boboot sira-ne'e atu bele fó be konsulta massal ba populasaun. I ida mós maka sira joven sira buka kuda ai-oan, aproveita udan monu ne'e sira kuda ai-oan iha be jardín sira iha sidade Dili ne'e, atu nune'e bele haburas ita-nia sidade, ha'u hanoin tinan ne'e halo ida-ne'e. I la haluha mós kuaze mosu be joven sira inisiativa rasik, hanesan ohin dehan katak iha semináriu lubuk boot ida mak komité tenke fahe nia ema sira atu bele be preenxe sai oradór ka konta istória uitoan ba joven sira. Ida-ne'e mak tinan-tinan sempre akontese, dala ruma ami mós sente ema la to'o tiha atu atende, atu fahe atende be konvite sira mai ne'e. Sin, ida-ne'e mak tinan-tinan sempre akontese. Sin, oinsá husi, sira iha komemorasaun ida-ne'e envolve mós ita-nia komunidade. Bele hola parte mós iha komemorasaun ba Masakre Santa Cruz. Nune'e mós be, oinsá mak bele mós envolve juventude hotu-hotu, juventude timoroan hotu-hotu, bele hola parte mós iha komemorasaun ba loron masakre ida-ne'e rasik. Husi ha'u check komisaun organizadora, além de konvite ne'e fó sai ba públiku hotu, sé mak iha tempu bele hakat ba, i sira mós hato'o be, komisaun organizadora mós hato'o konvite ba eskola sira ne'ebé mak iha sidade laran ne'e, atu nune'e bele be mobiliza ita-nia joven sira, ita-nia estudante sira atu nune'e bele partisipa mós iha loron refere. Ne'ebé tinan-tinan ha'u haree hanesan be ema ne'e barak, depois hanesan ohin ha'u dehan katak be komemorasaun ne'e sai tiha komemorasaun hanesan be toman ida, komemorasaun masiva ida ne'ebé mak kalan ona, ita haree kuaze sunu lilin iha fatin-fatin, aldeia-aldeia, uma leet-leet kuaze sunu hotu. Bairru-bairru. Bairru-bairru sira mós sunu hotu. Ne'ebé ida komemora ho ida nia meius oioin. Maneira. Ida importante mak ita haree katak to'o 34 anos, sei haree katak ema seidauk haluha masakre 12 de novembro, ne'ebé mak ikus, hanesan, halo virajen boot iha ita-nia polítika rai-laran no rai-liur. Inklui mós ha'u-nia maun mós be to'o ohin loron seidauk haree. Tuir ninia Manuel Superstar. Ok. Seidauk hetan. Seidauk. Sin. Ne'e liga ho be mate, kanek, ida-ne'e ita iha númeru, komité iha númeru sira-ne'e. Ne'ebé ita sei loke nafatin karik ikus mai sei mosu tan balu hatete, mai hatete hato'o katak nia oan lakon ka maun lakon iha tempu ne'ebá. Lubuk ida, to'o agora seidauk hetan. Ita-nia pergunta só. Sin. Sin, ha'u ne'e hatutan atu husi maun Filipe ne'e badak de'it katak valór ida-ne'e kontinua. Importante maka joven liuliu, la'ós joven de'it. Inan-aman, labarik sira, hotu-hotu sente ona. Ida-ne'e mak ne'e importante. Importante katak 12, hatene ona 11 ona, sira hatene katak sira mai de'it, mai sunu lilin. Ida-ne'e, ne'e aktus ne'ebé maka ita tenke prezerva didi'ak ba aban-bainrua. Katak sira sente katak joven nia papél importante i sai determinante iha prosesu luta ne'e. Perguntas ikus ba bainaka na'in-rua. Ita-nia mensajen ba ita-nia joven timoroan hotu, tantu sira ne'ebé sobrevivénsia, no mós joven ohin loron ninian, oinsá maka sira bele preenxe independénsia Timor-Leste ida-ne'e ho dezenvolvimentu ida ke di'ak, hodi kontribui ba iha dezenvolvimentu nasionál ninian. I tanba ita hatene katak durante ne'e ita-nia joven barak mós ne'ebé karik mós tanba la iha oportunidade servisu ninian atu halo sira mós bele envolve iha konflitu ruma ne'ebé ita hotu-hotu lakohi no rejeita totalmente, ne'ebé ho komemorasaun Loron Nasionál Juventude, inklui mós ba Masakre Santa Cruz ninian, oinsá maka ita-nia joven sira mós bele sente katak komemorasaun ida-ne'e ba timoroan hotu ninian, i liuliu ba foin-sa'e sira. Ha'u uluk. Mensajen ne'ebé maka husi fuan ba iha ámbitu selebrasaun no komemorasaun Loron Nasionál Juventude no masakre, liga ba masakre Santa Cruz, primeiru ha'u hakarak hato'o ba ha'u-nia juventude rezisténsia sira ne'ebé mak eziste hela, kontinua atualiza an iha ne'ebé de'it, liuliu iha frente klandestina, buka malu ba unidade, tempu to'o ona iha ámbitu sinkuentenáriu da RDTL, hatudu ba ita-boot sira-nia luta, ita-boot sira-nia sakrifísiu, persegisaun sira ne'ebé mak ita-boot sira hetan, la'ós atu pamer. Tempu to'o ona, frente klandestina unidu, tanba ita mós akompaña katak Komité Ezekutivu, hahú husi UNARTIM, OPJT, mai to'o organizasaun lubuk ida, atu imi unidade, iha ona Komité 25, ne'ebé mak nia papél la'ós atu hakerek kona-ba istória juventude de'it, maibé hakerek mós kona-ba istória populár. I iha ámbitu ida-ne'e ha'u husu atu maun sira, maski ita-boot sira iha atualiza iha partidu ida-idak, nafatin unidade, atu jerasaun ida Gen Z ho jerasaun Alfa kontinua imi-nia obra ne'e, atu benang merah ne'e labele lakon. I mensajen mós ba joven sira agora, kontinua reziliente. Tanba dala ruma ita sakrifika iha juventude prezente, maibé ita la lakon esperansa ba Timor. Eventu ida selebrasaun no komemorasaun ida-ne'e hatudu asaun rua. Ida, ita orgullu ba ita-nia maun sira ne'ebé maka luta ona, fó ona dedikasaun totalmente ba Timor, i ita mós kontente. I tenke kontente, tanba hanesan nasaun RDTL, ita iha ona ámbitu ne'ebé maka além de orgullu, no ita prezerva memória ne'ebé mak kada ema ida-idak sei sai istória, i ita mós tenke kontente, kontente hodi saida, hodi prenxe prosesu dezenvolvimentu ne'e ho badinas estuda, badinas atu servisu, saida de'it, i tanba ita ida-idak nia an ne'e, liuliu ba oan joven sira, imi importante iha família. Imi importante iha sosiedade uma-kreda, imi importante iha nasaun RDTL. Tanba imi importante, maka imi tenke hatuur katak ha'u orgullu duni, i ha'u orgullu hanesan ema timoroan ne'ebé maka prontu kontribui ho dedikasaun no kontinua valores ne'ebé maka ita-nia maun sira uluk hatudu. Ha'u-nia mensajen maka ne'e, tempu to'o ona labele halimar demais, média sosiál ne'ebé mak la fó, TikTok ne'ebé mak la fó informasaun ne'ebé mak edukativu. I ha'u hatene katak jerasaun ne'e jerasaun X ona, imi-nia dunia ne'e dunia ho dunia internet, maibé bá nafatin internet, maibé fó pontus ne'ebé mak importante sai referénsia ba imi-nia edukasaun, ba imi-nia koñesimentu, no mós ba imi-nia saida mak atu halo ba ne'e, ba família, ba sosiedade, no ba RDTL. Dala ida tan, mensajen dala ruma naruk liu, sira ne'ebé mak iha liur, karik mak imi sente imi servisu osan natoon ona fila mai Timor. Para mai dezenvolve, ita hamutuk dezenvolve ita-nia rai doben Timor-Leste. Obrigada. Di'ak, ho tinan 34 ita komemora masakre Santa Cruz, ha'u hanoin hakarak forte mensajen ba, liuliu ba jovens foin-sa'e sira, husu atu fiar katak, ha'u sempre gosta hakarak fó esperansa nafatin ba ita-boot sira hotu katak Timor ida aban ne'e sei di'ak liu Timor-Leste ida ohin. Ne'e, atu di'ak ne'e depende tebetebes ba aliserse be prospektivu ne'ebé mak lideransa sira hatuur daudaun, i joven sira kontinuadór sei kontinua ida-ne'e atu bele hetan bem-estar ba povu tomak. Segundu, ba joven sira ne'ebé mak ohin ita hatete katak 72% husi ita-nia totál populasaun ne'e, hakarak mós fó mensajen atu jovens sira, ohin ita ko'alia jovens, jovens ne'e di'ak de'it, mas oinsá mak jovens sira mós bele buka atu hadomi ferik, katuas sira ne'ebé mak iha tempu naruk iha pasadu enfrenta situasaun luta no terus iha sira-nia moris tomak. Husu atu joven sira mós bele fó nafatin respeita ba katuas no ferik sira, liuhusi asaun karitativa ruma ka, ou liuhusi múzika di'ak sira indika ba katuas no ferik sira, liuhusi saida de'it, tanba katuas no ferik sira ne'ebé mak ho idade 70 sira ba leten ne'e, presiza mós joven sira hotu nia atensaun, ho ita hotu nia atensaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak hatete, ikus liu hakarak taka, ba tinan ida-ne'e, lori Komité 12 de Novembro naran, hakarak hato'o parabéns ba Loron Nasionál Juventude Timor-Leste ba dala 20. No mós isin-di'ak ba kombatentes libertasaun nasionál sira tomak, liuliu ba sobrevivente 12 de Novembro ne'ebé mak kontinua sei moris hamutuk ho ita hotu iha nasaun doben Timor-Leste. Obrigadu. Di'ak, obrigada wa'in ba partilla ona informasaun sobre papél juventude ba iha dezenvolvimentu nasionál, no mós kontribuisaun juventude ne'ebé durante ne'e sira halo ona ba ita-nia nasaun, no mós ba iha atividades de preparasaun saida de'it mak durante ne'e husi parte CNJCTL, no mós husi parte Komité 12 de Novembro halo tiha ona, molok tama iha komemorasaun ba iha 12 de Novembro, no mós ba iha Loron Nasionál Juventude Timor-Leste, ne'ebé ohin dehan ba dala 20, ida-ne'e ita la hatene ida. Ita presiza informa mós ba ita-nia be populasaun sira, ba ita-nia be joven sira, katak komemorasaun Loron Nasionál Juventude Timor-Leste, tinan ne'e ba dala 20, i nune'e mós ba iha komemorasaun Masakre Santa Cruz, ba iha 34. Obrigadu dala ida tan ba partilla informasaun, marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post live streaming nian. Obrigada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál. Hanesan ita hotu hatene katak tema ba komemorasaun, ha'u ema timoroan, orgullu ho ha'u-nia nasaun. Ida-ne'e tema ida ke ninia sentidu kle'an tebes. Hodi fanun ba timoroan hotu, oinsá maka sai orgullu nu'udar ema timoroan ida, hodi bele foti ka dezenvolve hamutuk ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Liuliu ba joven sira, labele haluha, la'ós ona tempu atu ita baruk-teen, la'ós ona tempu atu ita hemu tua lanu iha dala-dalan ninin, la'ós ona tempu atu ita halo problema iha bairru sira, iha sidade, maibé tempu ona ba ita atu hamriik, lolo liman ba malu, lori dezenvolvimentu nasionál ba oin, ba futuru ne'ebé di'ak liu, basá Timor-Leste rasik agora adere ona ba iha ASEAN ninian, tanba ne'e ezije ita atu servisu hamutuk, atu servisu maka'as liután, sá tan hanesan joven ida, ida-ne'e responsabilidade boot ba iha joven sira, oinsá maka bele prienxe dezenvolvimentu nasionál ho matenek, ho kualidade, ho maturidade, no mós ho kapasidade ne'ebé iha. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o agradese wa'in.